Mwina inu tsiku lina munayamba mwazifunsa pofunsa kuti ndichifukwa chani anthu ena amaoneka ngati ali ndi mwayi pamene inuyo mwayi wa ntchito mulibe kapena mwayi wa business ukuvutani. China chimene ndachiphunzira posachedwa ndichonena kuti ambiri aife timalephera kugwiritsa ntchito chinthu china chimene chili chofunika kwambiri. Kodi ndifukwa chani anthu ena akuoneka ngati mwayi umawapeza pafupi pamene enafe mwayi tilibe, kapena tinabadwa atsoka, ena amati ndife aminyama, kapena anthu akwati sakutifunira zabwino? Komano lero ndifuna ndikambe chinthu china chimene inuyo munayenera kuchidziwa, chimene chimapangisa anthu ena kuti aoneke kuti ali ndi mwayi kuposa anthu ena. Mawu amene watimanena kuti mumadziwana ndi ndani. Pali munthu wotchedwa Tim Sanders ananena mawu onena kuti your network is your net worth. Anthu amene mumadziwana nawo ndi chuma. Pali chinsinsi chachikulu choyenera kuti no ifeyo anthu ambiri tichidziwa. Mu ntchito ina iliyonse ka business ina iliyonse, ngati supezana ndi anthu amene angakuthandize iwe kufikira zimene iwe umafuna, nthawi zonse uzakhala wolephera. Komano mawu aonena kuti your networking is your net worth, kukhala ndi luso lodziwana ndi kuti ineyo ndidziwane ndi awa ndilumikizane ndi awa, zimathandiza kwambiri kuti no mungathe kukumana ndi anthu amene angakuthandizeni. Taganizirani kunena kuti ndi anthu angati amene inuyo mumacheza nawo. Palibe cholakwika kucheza ndi anzathu amene timayimba nawo limodzi ku chalichi, kapena timapemphera nawo limodzi, kapena timapita nawo ku gym, kapena tinabadwera mudera limodzi, amenewo palibe chovuta. Komano professional ngati ufuna ifeyo tipambane ku moyo wa ntchito kandi wa business, tikuyenera kukhala strategic. Deliberately we must make a move to connect ourselves to people that matter, people that know better. Ifeyo ngakhale monga ngati akhristu timadziwa kunena kuti akhristu anena kukhala wochenjera ngati njoka koma okhulupirika ngati nkhunda. Yesu anatero. Kumadziwa kuti kodi chikumene chikubwera mawa ndi chotani. Muli pa skulu, anzathu timamva kwa amwenye pamene akupita ku skulu makolo awo amauza ndifuna uzayendesa story, uzakhala accountant kapena business manager, ukalimbikire masamu kapena maphunziro awa. Anthu ena amene afuna kuti mwina afuna azakhale ma scientist amawauza ukalimbikire zinthu kufuna uzapange zimenezo. Ana aja akamapita ku skulu ngakhala ali ana amakula ndi maganizo kuti makolo anga akundiuza kuti ndifuna ndizakhale wakuti. Koma vuto limene tili nawo ku Malawi, makolo ambiri mwina chifukwa cha background, ana amene timatumiza ku skulu si nthawi zambiri amene timauzidwa kuti ndifuna uzakhale wakuti. Timauzidwa kuti ndifuna mwana wanga usazakhale mbuli, uzaziwe kulemba ndi kuwerenga. Ndifakero kuli anthu ambiri amene amaziwa kulemba ndi kuwerenga, ngakhale kupanga masamu, koma iwo kuti apeze mwayi wa ntchito kapena business kumavuta. Chifukwa chani? Tidakali ang'ono mu profession yathu, sitidziwa kuchenjera kwake kumene anzathu amapanga. Amalumikizana ndi anthu amene ali ndi mwayi kapena anthu amene angapezese mwayi patsogolo. Monga mmene wolemba wina anafotokoza kunena kuti Michelle Jenai adalemba quotation mu Chingereza kunena kuti networking is not about connecting people. It's about connecting people with people, people with ideas, and people with opportunities. Kuziwana ndi anthu sikungodziwana ndi wina aliyense, koma kulumikizana ndi anthu amene ali ndi maganizo komanso anthu amene ali ndi mwayi. Pambali pa anzanu amene mmacheza nawo akutchalichi kandi anzanu amudzi momwemo kandi anzanu wakuti, mukuyenera inuyo kukhala ndi anzanu amene ali ndi ma idea. Chifukwa nthawi zina timakhala ndi anzathu ena amene nthawi zonse tikakumana kodi mwamva oya kapena ma jokes only. Anthu amene ngakhale nthawi zina zimafunika kukhala ndi lighter moments, but you cannot live a life imene yongokhala yoti no kumangoseka kumangosangalala. Inuyo kuti musangalale pamafunika kuti mukhale ndi china chake. You must have a living.
You must develop your life. That's the reason why even akunena kuti sungamayang'ane ngakhale kuti upeze banja, ngakhale Bible limanena kuti work before you marry. You must have something. Because ngati sikugwira ntchito kapena sikupanga business, sikupanga china chake, you don't have life. Ndinamva abusa ena akufotokoza kunena kuti don't start looking for a life partner when you don't have life. First of all, give yourself life. We give ourselves life by having something, whether it's work or the business, that is giving us life. Koma tikamayembekeza kuti andisakhala ndi moyo ndikazakwatira. If you don't have life, don't look for a life partner. When they say this is a life partner, it means two people have got lives. Wamamuna, wankazi, aliyese and life, akuta kuziyimira paeka, ndi akukumana kuti no ife tikwatirane as a life partners. Osati kuti ngati dependent in the sense kuti mulibe china chilichonse. Ndiye pamene muli pa skulu, pamene mukuphunzira, dziwani kuti kodi ineyo ndikufuna ndizakhale ndani. Unfortunately, ambiri timafika ngakhale ku secondary, ngakhale ku college, tisanapange decide. Ndifo chake anthu ambiri amafika ku college, mupeza kunena kuti no asintha major yawo, amawa afuna asinthe, osaoneka bwinobwino kuti kodi ineyo ndikufuna ndizakhale wotani. Koma ngati inuyo mwasimikizika, pamafunika kupemphera kwa Mulungu, kunena kuti Mulungu mundionesere masomphenya, chifukwa kuti popanda masomphenya anthu amatayika, kapena kuti anthu amasokonekera. Ifeyo tikuyenera tikhale ndi masomphenya owala amene tili clear vision. Kuti ine ndifuna ndizakhale, kandi ndifuna ndizakhale lawyer, kandi ndifuna ndizakhale accountant, kandi ndifuna ndizakhale wa business yake ndizapanga yotani. Ukadziwa bwinobwino umadziwa anthu amene ali successful. Ndifaka kuti pokumana ndi anthu amenewo, ukuyenera kukumana ndi anthu amene ali ndi ideas komanso ndi opportunities. Quotation ina wina wotchedwa Meredith Mahoney akuti know where you want to go and make sure the right people know about it. Udziwa kuti kodi ineyo moyo wanga umene ndikupanga ndikupita kuti. Komanso anthu amene amadziwa bwino alipo amene uli nawo, so amenewo ndi amene angathe kukuthandiza. Ifeyo ngati tili ndi anthu amenewo amene akudziwa, nthawi zina ifeyo timataya nthawi kumapita monga amene tikundino aya ndifuna akandithandiza asing'anga, kukafuna kulemera kwa munthu amene Yesu akuvutika ndi umphawi, kapena kuti no kufuna kupambana kwa munthu amene iye akulephera. Ndikudziwa kuti masiku amene tikukhalano wachuluka alangizi ambiri amene akulangiza zinthu zimene iwo ngakhala inu ake akulephera kuti no azikwanirise. Komano ngati pali malangizo oposa amene ife tingawapeze, ndi malangizo amene Mulungu wathu wakumwamba akutipasa. Chipambano chimakhalapo wakunena kuti pamene ife tikudalira pa Mulungu komanso tikuchita mbali yathu. Ifeyo kuti tipambane, there is God's part and our part. And most of the times timapanga spiritualize chilichonse nkumanena kuti aya ineyo I have open plans for God, kuti ndingathe kupanga china chilichonse. While it is true to have open plans, koma Mulungu akufuna kunena kuti ineyo mukhale ndipo yambira mukupanga chani. Ifalo ngakhale mene Mulungu amaitana anthu kuti akhale kandi akuphunzira, sanatenge wina amene analibe maganizo kapena an idle mind. Always anapeza ali busy doing something. So it is better kuti iweyo uzipanga perfect future yako imene uli nayo. Ngati Mulungu angakukhotese kuti yapita mbali, God already sees kuti you are dedicated and akuthandiza. Koma ngati wangokhala idle, nthawi zambiri umaona ngati ni Mulungu akukutsogolera kumeneko, mapeto ake mapezeka kuti mwatengedwa ndi anthu amene ali osayenera. Ndiye tingapange bwanji kuti no tipange widen our networking? Ifeyo kulumikizana kwathu tingapange bwanji kuti tidziwanire anthu ambiri? Tikuyenera kufufuza kuti ngati ine ndikufuna kuzakhala lawyer, ndi ndani amene ndingampeze. Mwina inuyo mulibe direct relationship ndi munthu ameneyo, koma mumadziwa munthu wina amene akunziwa, yesesani kupeza njira yodziwana ndi munthu ameneyo. Kaya iye amapita ku church, nthawi zina kumalo abwino okumana naye kungakhale kumeneko. Mma social gatherings, kandi maukwati, kandi maliro, kandi nthawi zina anthu kumaliro amangokhala kumangocheza kumaliro, nthawi zina kumakhala mwayi okumana ndi anthu amene iliyonse mungathe kukumana nawo. Mwayi wina uliwonse mungaupeze opanga nawo interact. Mwina muli m'masukulu, timamva kunena kuti kuli magulu osiyanasiyana, kaya ndi professional accountants, kaya ndi anthu osiyanasiyana amene kaya ndi maloya. Ngati mabungwe amalola anthu amene ali ma students, pitani kumeneko mukathe kupanga join, sign up mukakhale nawo. Mukamapanga zinthu zosiyanasiyana amakuona kuti palitu mnyamata uyu, pali mtsikana uyu amene akulimbika, kapena pali bambo uyu, kandi ma business amene
cheza nawo ni anthu, pangani share my ideas. Musangokhala kuti inuyo mukungofuna mukafuse, koma afotokozereni zimene mukupanga, osati mobisa koma mwauze kuna kuti ine ndikuganiza nzapanga mwakuti. Azakuwuzani zinthu zina zimene inuyo simukudziwa. Komanso nthawi zina ifeyo pamene tikuphunzira tikuyenera kulolera kugonjera. Nthawi zina umaphunzira kwa munthu amene mwina ndi maphunziro ake ndi maphunziro ako ndiosiyana, komano anthu amene achamatha kudziwa, anthu amene ali woyenerera, amene tsiku lina muzawadziwa. Mukuyenera kukhala ndi ubwino ndi anthu ambiri, muyenera kudziwana ndi anthu ambiri, chifukwa pamene mukulumikizana ndi anthu amene wawa, amene ino ali professional aligned to your dream, zizakupangisani inu kukhala zinthu zosavuta pamene mukufunafuna ntchito. China chimene chimavuta, nthawi zambiri anthu timakhala m'masukulu kumaphunzira mpaka na kumamaliza degree yathu, koma anthu kunjako amene tikuganiza kuti tizagwira nawo ntchito asakudziwa zimene tikupanga. Ngati iwe uli accountant, ngati iwe umachita ntchito ina yake, nthawi zina ndi bwino kupanga volunteer. Volunteering ndi njira inanso yoziwana ndi anthu ena. Mungathe kukagwira ntchito kumalo ena ngakhale ili ulere, komano iwo aja akaona luso limene muli nawo pamene mukumaliza masukulu anu, zimakhala zosavuta kukupasani ntchito chifukwa akuona. Komanso ngakhale mmaziwa luso lina, kaya ndi inu computer scientist, kaya inuyo mmapanga kaya ndi TV presenter, pangani even ngakhale pa WhatsApp kani ma video anthu akuone niyo mukupanga. Lero liti ni mwayi wa social media imeneno ikupanga anthu kuti ino ali ma platform osiyana-siyana. Pamene anthu akuona zimene niyo mukupanga, tengani luso lanu limene muli nalo, liikeni kunjako kuti anthu alione. Musadikire kuti akalione muli ku company. Fa competition pano ndiyo chuluka. Alipo anthu ena ali ku college, chifukwa cha zimene anaziyika kunja, ntchito yawo imene ayaonesera kunja, anthu ali makampani amachita kuadikira kuti akamamaliza tikufuna munthu amene anazoona kuti mwina anthu awina anangoponya pa social media, kani pa WhatsApp, kaya anazika pa chani pa Facebook yawo, anthu anaona zimene iwo amapanga, ndi anthu amakampani, anthu ena apena ali ma business, anayamba kuona kuti pali luso apa. Anthu amene acha pamene inuyo mukumaliza mwazipasa kale ntchito. Ngati inuyo muli ndi career kapena muli ndi luso, mukamangozibisa ndikufuna ndikuuzeni ku nkhani ya chipambano, muzalephera chifukwa anthu leroli amanena kuti monga amati malonda ndi maso, afuna akuoneni. Mungathe kukhala opanda mbale ku makampani, koma ngati inuyo luso lanu muliyika poyera, komanso mukumana ndi anthu oyenerera, azakuthandizani kufikisa luso lanu limeneja kwa anthu ena. Monga Michelle Obama, amene ndi mkazi wa president wopuma wa ku America, mkazi wake anayankhula mawu onena kuti success isn't about how much money you make, it's about the difference you make in people's lives. Chipambano si ndalama zochuluka zimene niyo mmapeza, koma kuti iniyo mwasintha bwanji anthu ena. Kwa ino anthu amene Mulungu amene wakudalisani mundinu wopambana, khalaniso omasuka pamene anthu ena akubwera kwa inu chifukwa akufuna atakudziwani kapena acheze nanu, muzikhala omasuka kuwathandiza nkuwawongolera. Izizi ni njira ina munthu kuti ino ukhale wopambana si ndalamazo, koma kuti mwasintha anthu angati. Moyo womapangirana majelas kuti pamene mwina mmudzi kapena muderamo kapena pachali chipolemera tikhale ife tokha, si moyo wabwino ayi. Ndi muno kuwathandiza ena amene akuoneka kuti ali ndi chidwi, atadziwa zimene iniyo mumapanga. Mukawathandiza iwo acha, simukudziwa kuti siku lina azathandiza munthu wotani. Ngati paziko pano pali chinthu china, tiye tiphunzireni kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu anasiya ulemerero wake kubwera pa dziko lapansi kuzatifera ife. Sitinachite chinthu china chilichonse chopambana, koma kuti Yesu anatifera pa mtanda. Ifenso we can sacrifice our time, pro bono services, kapena kuti kuwathandiza anthu ena popanda kuwalipirisa. Tingathe kuwapasa advice, ndi kuwathandiza ndi kuwawongolera zinthu ngati zimenezi. Komano sikudalira kwa ifeyo anthufe kudziwa kuti kodi tikalumikizane ndi ndani. Osataya nthawi ndi anthu amene sangakuthandizeni ku moyo wanu wa business kapena ku moyo wonena kuti mupeze chakudya chanu cha moyo wanu wa siku ndi tsiku, chifukwa chongofuna kusangalatsa anthu ena amene mwina moyo wake mapeto wake nonse muzingokambirana zinthu zachisokonekero. Langizo langa lomaliza ndionena kuti pamene tikucheza ndi anthu amene, chifukwa tikapeza malo osiyana-siyana, nthawi zina mwina tingathe kufunsa kuti ndingakapeze kuti, kawapezeni malo mungatafotokoza kuti nthawi zina mungathe kumana nawo even ma social events. Ngati kaya amasewera golf,
inyoso mwina mutha kukamba kwasewera gofu kumene kuja mukucheza muzikambirana azikufunsani mafunso zimene zija zimakuthandizani kulumikizana nawo kaya amasewera mpira mungathe kwasewera nawo mpira kaya amachita zotani munthu ukakhala kuti noma mkonda anthu zimanisangalasa ku Malawi sanapitepo ku Europe koma ma player amene amasewera mipira yosiyanasiyana anthu amadziwa bwinobwino player wakuti zingalephere bwanji kuti ngati muli ku Malawi kuti mwadziwa anthu ena ukakhala ndi chinthu kuti ndikufuna uyu andithandize munthu amene amadziwa networking azapanga chothekera kuti munthu amene uja amupeze koma ina timangoganiza kuti zingochitika basi kuti munthu ina atibweresere munthu amene tikumfuna pafupi muli ndi mbali yanu imene mungachite pambali popemphera Mulungu kwa Mulungu kuti no akuthandizeni. Success is a joint venture. Your effort and God's effort gives you success. Ndinacho chikhulupiriro kunena kuti pamene mukulingalira zinthu zimenezi simuzatayaso chikhulupiriro chanu chifukwa mwina anthu amene mukakumane nawo zina zimene akakuuzeni zakhala zosisa mbendera yanu. Musayiwale mawu amene akunena pa Mateyu chapter 6 verse 33 akunena kuti muthange mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake ndipo zonse zimene niyo mukufuna Mulungu azakwanirisa pa inu. Ngati mufuna kukhala wopambana muyikeni Yesu kukhala patsogolo muchina chilichonse chimene mukupanga Yesu akakhale patsogolo. Mulungu sakufuna mulephere. Yeremiya 29 verse 11 akunena kuti mapulani amene Mulungu ali nawo kwa inu si mapulani oti mulephere ayi koma kuti iniyo mupambane. Chotero ndinu ngati mufuna kupambana mukuyenera kupanga expand your networking. Besides knowing God, besides having friends at the church, pezani anzanu amene mungathe kucheza nawo kapena anthu ena mwina sakuyena kukhala anzanu koma amene mungapeze kunena kuti mukufuna akuthandizeni. Zimakhala zosavuta kumpeza munthu kuti akuthandize to sharpen your career than kumpeza munthu kuti ndikufuna mundilembe ntchito. Pamene anthu amene achamukucheza nawo akuona mpanga success, you share your success stories kapena ma challenges amene muli nawo ndi anthu omwe aja amene angazakupaseni mwa isiku lina mwina wa ntchito kapena kulumikizana ndi anzawo amene angafune luso limene eniyo muli nawo. Ambuye akudaliseni kuti pamene mukulingalira mawu awa mungathe inunso kukhala wopambana mutagwiritsa ntchito mawu awa kuti your networking is your net worth. Pangani maubale abwino amenenso angathe kupindula pokupasani inu ntchito ngakhale zinthu zimene mumapanga kuti muzipeza chothandizira pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye akhale nanu. Munali ndi ine Victor Khaula. Zikomo kwambiri.